Ini kami sapa Binuangan. Nagpapataghom. Kay yana, gipapasuyi it panahon. Kinahanglan magpataghom kita. Nature spring. All natural. This is Sapa Binuangan. Ito in ulot. Kun karuyag niyo kumadi ha Sapa Binuangan, harani la in. Didi hit ira barangay. Didi harani ila in. Asya in nga nag-decide kami kumadi kay nasiring hi Jillian, mamimiss kuno nira it Grade 6. Malihaw. Malihaw. All natural. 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 Upay didi. Kun karuyag niyo magpataghom, pwede didi magpataghom kay sapa in hiya. Sapa. Sapa nga urog. Hi, guys. How are you, guys? Geneva, Shihana, Jillian. Hi. Baa, nag-enjoy talaga an mga bata hini nga amon ginhatag nga gutiay nga panahon para mag-enjoy, mag-bonding. Kay siring pa nira, diri na nga la kami nira makakaupod kay ma-high school na hira. Waray na nira panahon hin sugad hini nga bonding, salit naaro kuno hira hin panahon para magkamay-ada naman la hin kunting salo-salo hini nga ira batch. Maupay na la, ano, natuman, bisan kun waray ha plano, pasensya man daw nga waray kami makapagdara hin pagkaon, kay ini nga amon pamarigo, ura-urada la in, waray hin ha plano, waray hini preparation, kay tigdaay la in ini. Pero bisan pa, nagkamay-ada hin gutiay nga pagkaon, tinapay ngan soft drink, pero an iba nagdara hin luto, nagsararo na la, nagtirunga na la para la umisakto. Pero bisan pa, nagkamay-ada hin bonding an kada usa, ngan nalipay an kada usa bisan kun sugad la hin kasimple, dako na in hiya nga bagay para diri mahingalimtan. Karuyag namon nga congratulate si kamo ngatanan nga mga graduates, batch 2026 hiton Binuangan Elementary School. Thank you so much ngan congratulations ha iyo. Salamat hit iyo pagin maupay, pagin buotan ngan bisan danay makulit, pero okay la, part it growing up. Tingyap namon nga kunta padayon kamo nga mag-aram hiton iyo pag-eskwela, hit high school, ngan bisan pa hiton college. Upaya niyo it iyo pag-aram, tangpusa niyo it iyo pag-eskwela para makatalwas kamo hini nga kapobrihan, hini nga kakurian hit iyo pamilya. Ayaw kamo padaog, ayaw kamo padara hiton tukso, ayaw kamo paimpluwensya hit diri mag-upay nga binuhatan, ngan padayon la bali hit iyo mga kag-anak. Ini nga kapobrihan, diri ini hadlang hit iyo pag